Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Panyazi the producer loyi a nga un'wanyana wa vahumelerisi eka vunanga bya xiyimbeleri Mr Post Mr Power siku liya Ndlovu a tivisa leswaku u lava ku yimanyana hi timhaka ta ku humelerisa vunanga. Hi fike hi vona Panyazi a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga fika a tsala leswaku ahee i Panyazi the producer, ni lava ku mi tivisa leswaku ni ta va ni yiminyana hi swa music kusuka sweswi ku fika nkarhi wo karhi, danko. Se hi marito lamawani Panyazi the producer a tivisa ximfumo leswaku u lava ku yimanyana ku humelerisa vunanga. Hi ta tsundzuka leswaku Panyazi the producer u tirhisana na swiyimbeleri swo tala swinene laha a nga fika a humelerisa tinjamba to tala. Swin'wanyana swa swiyimbeleri leswi a nga fika a tirhisana na swona swi katsa Gondi Boy, Papa Rhulani, Shamakhombo, DJ Mfundhisi, Mr Post, Shongi munhu wa munhu na van'wanyana. Naswona hi ta tsundzuka leswaku Panyazi the producer a tlhela a tirha ehansi ka Khalanga Productions. Se hi marito lamawani Panyazi the producer a vula leswaku ti-project leti a nga ta ti hetisa hi leti se ti nga emabandini kumbexana leti se a nga sungula ku va a ti tirha. Kambe loko hi ta va hi kambile ka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo swi tikomba nga ku vanhu vo tala va vilerisiwa hi ku xana Panyazi the producer u lava ku siya Mr Post erivaleni ke? A nga ha lava ku tirhisana na xiyimbeleri Mr Post ke tanihiloko a ri un'wanyana wa vahumelerisi eka vunanga bya xiyimbeleri Mr Post. Naswona xivandla xa yena le Centurion studio xa Mr Post xi ta siviwa hi mani ke? Leswi hi swin'wanyana leswi vaseketeri kumbexani valandzeri va kombisa ku vilela hi swona loko Panyazi the producer a ta va a tivise ku va a yimanyana ku va a humelerisa vunanga. Se leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel, mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.